La lluvia azotaba las ventanas de mi pequeño apartamento en el centro de Málaga como si el cielo mismo estuviera furioso conmigo, y yo, sentada en el sofá raído, sostenía el teléfono con manos temblorosas, marcando el número de la pizzería por pura desesperación. Una margarita grande, por favor, murmuré, mi voz ronca por el llanto que había durado horas, mientras el trueno retumbaba como un presagio. Cuando la puerta sonó media hora después, abrí de golpe y allí estaba ella, una mujer de ojos negros como la noche andaluza, empapada hasta los huesos, con una sonrisa que cortó el aire como un rayo. Le tendí el billete extra, mi propina generosa nacida de la soledad que me ahogaba, y ella lo aceptó con una risa ronca, pero en lugar de irse, se quitó la camiseta empapada allí mismo, en el umbral, revelando la piel olivácea marcada por gotas de lluvia que resbalaban como lágrimas contenidas, y murmuró: «No puedo conducir así, ¿me dejas secarme un momento?». Mi corazón se detuvo y en ese instante supe que Málaga acababa de cambiar para siempre. Me llamo Victoria, tengo 28 años y vivo en un piso diminuto en el barrio de Soho, ese rincón de Málaga donde los grafitis en las paredes parecen gritar verdades que nadie quiere oír. La ciudad, con su sol abrasador y sus procesiones de Semana Santa que llenan las calles de incienso y devoción, siempre me ha parecido un lugar de contrastes brutales, la alegría de las ferias con sus farolillos y el cante hondo que eriza la piel, y luego la melancolía que se cuela por las grietas de los edificios antiguos, como el peso de secretos familiares que se transmiten de generación en generación. Mi propia familia, oriunda de un pueblo en las afueras de Granada, era el epítome de eso. Mi madre, con su rosario siempre entre los dedos, rezando por una hija que encontrara un buen hombre, y mi padre, callado como las sierras que rodean la Alpujarra, fingiendo no ver las sombras que me devoraban por dentro. Había llegado a Málaga 5 años atrás, huyendo de un novio que me había roto el alma en pedazos tan finos que aún hoy encontraba fragmentos en los pliegues de mis recuerdos. Él se llamaba Javier, un tipo guapo y carismático que trabajaba en una agencia de viajes, prometiendo lunas de miel en las playas de la Costa del Sol que nunca llegarían. Nuestra relación era como esas postales idealizadas, brillantes por fuera, pero con el reverso manchado de mentiras. Me descubrí a mí misma, o mejor dicho, me reencontré, en una noche de borrachera en el Alameda principal, besando a una desconocida en un bar de copas con música flamenca de fondo. Fue el primer beso que me hizo sentir viva, no como una obligación social, sino como un incendio que consumía todo lo falso. Pero Javier lo supo y en lugar de liberarme, me ató con culpas y promesas rotas hasta que un día, simplemente, me marché. Desde entonces me había sumergido en mi trabajo como ilustradora freelance, dibujando portadas para novelas románticas que, ironía del destino, me pagaban lo justo para sobrevivir. Aquella noche de tormenta, el pedido de pizza no era un capricho, era una rendición. Llevaba días sin comer bien, envuelta en una manta mientras el viento del levante aullaba fuera, recordándome que Málaga podía ser tan cruel como hermosa. Cuando abrí la puerta y vi a Raquel, algo en mí se quebró y se recompuso al mismo tiempo. Ella debía tener mi edad, quizás un par de años menos, con el cabello negro recogido en una coleta deshecha por la lluvia, y un uniforme de la pizzería que se pegaba a su cuerpo como una segunda piel. Sus ojos grandes y oscuros me miraron con una mezcla de cansancio y curiosidad, como si estuviera acostumbrada a puertas cerradas, pero esta vez hubiera encontrado una grieta. «Gracias por la propina, guapa», dijo con ese acento malagueño cantarín, que arrastra las eses como olas en la playa de Pedregalejo. Tomó el billete y sin pensarlo 2 veces, se quitó la camiseta, colgándola del pomo de la puerta como si fuera lo más natural del mundo. Debajo llevaba un top sencillo de algodón, pero el gesto fue tan audaz, tan desprovisto de pudor, que me dejó sin aliento. No era seducción, era supervivencia, la de alguien que ha aprendido a ignorar las normas en un mundo que las impone con mano dura. El calor de la cocina y esta lluvia. «Me estoy congelando», explicó frotándose los brazos con las manos. Entró sin que yo la invitara, y yo, hipnotizada, le ofrecí una toalla del baño. Nos sentamos en la cocina, ella envuelta en mi bata demasiado grande, yo removiendo la pizza fría en el plato. Hablamos de tonterías al principio, del tráfico infernal en la avenida de Cervantes, de cómo el Málaga CF había decepcionado otra vez en la Liga. Pero pronto la conversación se volvió un río que arrastra todo a su paso. Me contó que se llamaba Raquel, que repartía pizzas para pagar la Universidad de Bellas Artes en la Universidad de Málaga, y que soñaba con exponer sus pinturas en la Alcazaba algún día. «La ciudad está llena de arte escondido», dijo, sus ojos brillando bajo la luz amarillenta de la bombilla. «Como la gente.
Tú pareces de esas que guardan tormentas dentro. Le hablé de mis dibujos, de cómo capturaba en papel las emociones que no podía decir en voz alta. De mi familia, que aún me enviaba fotos de primas casándose en iglesias blancas de Andalucía, con velos que ocultaban más que rostros. No mencioné lo de Javier, ni el beso que me había cambiado, pero ella lo intuyó. La libertad duele, ¿verdad? Como quitarse una camisa mojada en plena tormenta. Su risa era como el rasgueo de una guitarra flamenca, profunda y herida. Se quedó hasta que la lluvia amainó, y cuando se marchó, me dejó su número garabateado en una servilleta. Por si necesitas otra pizza. O compañía. Esa noche dormí con el corazón latiendo al ritmo de la mar, soñando con ojos negros y promesas no dichas. Los días siguientes fueron un torbellino. Málaga se desplegaba ante mí con una vitalidad renovada, paseaba por el Muelle 1, donde los yates se mecían como sueños inalcanzables, y me imaginaba a Raquel allí, pintando el atardecer con acuarelas. La llamé al tercer día, pretextando un dibujo que necesitaba inspiración, y ella aceptó con una facilidad que me desarmó. Nos encontramos en la Plaza de la Merced, bajo el sol que quema la piel como un beso no pedido. Llevaba un vestido veraniego de lino con flores bordadas que recordaban los patios de Córdoba, y ella, jeans desgastados y una camisa a cuadros que olía a trementina. Caminamos por las callejuelas del centro histórico, deteniéndonos en una heladería en la calle Granada para compartir un cucurucho de pistacho. Hablamos de todo y de nada, de las procesiones que llenaban la ciudad de pasos de Semana Santa, de cómo el flamenco en el Peña Juan Breva nos hacía llorar sin saber por qué. Ella me contó de su infancia en un barrio obrero de Martiricos, con una madre viuda que cosía para las turistas y un hermano mayor que soñaba con ser torero pero terminó en la construcción. La familia es como el olivo, dijo, lamiendo el helado con una lentitud que me distraía. Raíces profundas, pero a veces te ahogan. Yo le confesé mis miedos, el rechazo de mi madre cuando le insinué mi verdad en una llamada tensa, el silencio de mi padre que dolía más que las palabras. En Andalucía el amor es como el vino, dulce al principio, pero puede emborracharte y dejarte tirada en el suelo. Nos reímos, pero en el fondo, sentía el peso de lo que no decíamos. Cuando el sol se hundió en el horizonte, la acompañé hasta su moto aparcada cerca del Parque de Málaga. Nuestros dedos se rozaron al despedirnos y en ese toque fugaz, hubo una chispa que iluminó las sombras de mi alma. Así empezó con paseos robados y conversaciones que se extendían hasta la medianoche. Una tarde la invité a mi piso para ver una película, una de esas comedias románticas españolas con toques de Almodóvar, llenas de colores vibrantes y corazones rotos. Nos acurrucamos en el sofá, con una botella de manzanilla de Sanlúcar que picaba en la lengua como un secreto compartido. Cuando la protagonista besó a su amada en la pantalla, el aire se cargó de electricidad. Giré la cabeza y allí estaba ella, mirándome con esos ojos que parecían pozos sin fondo. Victoria, susurró y antes de que pudiera responder, sus labios rozaron los míos. Fue como el primer sorbo de lluvia en el desierto, suave, urgente, lleno de promesas. Nos besamos con la ternura de quien ha esperado demasiado, explorando no solo cuerpos, sino almas heridas. Sus manos en mi cintura eran anclas en la tormenta, y yo me perdí en el sabor salado de su piel, que olía a mar y a jazmín de los patios malagueños. No hubo prisa, fue un renacer lento donde cada caricia era una confesión. Esa noche Málaga dormía bajo un manto de estrellas, y nosotras, envueltas en sábanas, hablamos hasta el amanecer de sueños que ya no parecían imposibles. Pero el idilio no duró. Una semana después, mientras paseábamos por la playa de la Malagueta, con el rumor de las olas como banda sonora, Raquel se tensó al ver a un grupo de chicas riendo cerca. «Es mi prima», murmuró y se apartó bruscamente cuando intenté tomar su mano. El gesto me dolió como una espina de nopal, pero lo atribuí a la vergüenza pública, común en nuestra tierra donde el cotilleo viaja más rápido que el viento de levante. «No pasa nada», le dije forzando una sonrisa, pero en el fondo, una semilla de duda se plantó. Pronto, las grietas se hicieron visibles. Raquel cancelaba planes a última hora, alegando turnos extras en la pizzería, y cuando nos veíamos, sus ojos evitaban los míos como si guardara un peso invisible. Una noche, mientras cenábamos tapas en un bar de la calle Alcazabilla, croquetas de jamón y salmorejo que se enfriaban en los platos, le pregunté directamente: «¿Qué te pasa, Raquel? Sientes como si estuviéramos bailando un flamenco con pasos torpes».
Ella bajó la mirada, jugueteando con el borde de la servilleta. Es mi familia, Victoria. Mi madre. No lo entendería. ¿Y hay alguien más? Esas palabras cayeron como un jarro de agua fría en la feria de agosto. Alguien más, repetí, el corazón martilleando en el pecho. Ella asintió, lágrimas asomando en sus ojos. Mi ex Carlos. No es que estemos juntos, pero vive conmigo por ahora, hasta que encuentre trabajo. Es complicado. La ira subió por mi garganta como bilis. ¿Complicado? ¿Era yo el capricho, la aventura secreta en una vida atada por hilos familiares? Me levanté de golpe, dejando unas monedas sobre la mesa, y salí a la noche malagueña, donde las luces de los bares parpadeaban como promesas falsas. Corrí por las calles empedradas hasta mi piso, el llanto ahogándome como la marea alta. ¿Cómo había sido tan ingenua? Málaga, con su belleza traicionera, me había jugado otra mala pasada. Esa noche borré su número jurando no volver a caer en la trampa del amor que duele como un vendaval. Los días que siguieron fueron un purgatorio de silencio y arrepentimiento. Málaga, que antes me parecía un lienzo vivo de colores y aromas, el perfume de las bugambillas trepando por las fachadas coloniales, el eco de las guitarras en las tabernas de Gibraltar, se convirtió en un laberinto gris donde cada esquina guardaba un recuerdo de Raquel. Intenté enterrarme en el trabajo, dibujaba ilustraciones para una novela sobre amores prohibidos en la España franquista, ironía cruel que me obligaba a revivir mis propias cadenas. Mi pluma rasgaba el papel con furia, trazando rostros atormentados que se parecían demasiado a los suyos, a los míos. Mi amiga Lucía, una malagueña de pura cepa con el pelo teñido de rojo fuego y un puesto de artesanía en el mercado de Atarazanas, notó mi tormento durante una de nuestras tardes de café en la plaza de Uncibay. Chica, pareces un fantasma de la Alhambra, me dijo, removiendo su cortado con una cucharilla que tintineaba como mis nervios. Le conté todo o casi todo, el encuentro con la repartidora, los besos que sabían a sal del mar, la revelación de ese Carlos que flotaba como una sombra entre nosotras. Lucía chasqueó la lengua, ese gesto tan andaluz que condensa juicio y compasión. En esta tierra el amor es como el aceite de oliva, puro, pero a veces rancio si no se cuida. Dale tiempo, Victoria. O córtalo de raíz antes de que te pudra el alma. Pero el tiempo no curaba, avivaba la herida. Una mañana, mientras compraba naranjas en el mercado central, esos frutos dorados que gotean jugo como lágrimas dulces, la vi. Raquel, empujando un carrito con lienzos enrollados, su cabello suelto cayendo como una cascada negra sobre los hombros. Nuestras miradas se cruzaron en el pasillo de las especias, y el mundo se detuvo. Ella palideció, dejando caer una bolsa de azafrán que se abrió como una flor sangrante en el suelo. Victoria, balbuceó arrodillándose para recoger los granos dorados. Me acerqué a pesar de mí misma, y la ayudé, nuestras manos rozándose en el caos aromático. No puedo evitarte en esta ciudad, murmuré, mi voz un hilo tembloroso. Ella levantó la vista, esos ojos oscuros ahora surcados de rojo, como si no hubiera dormido desde nuestra pelea. Lo sé. Málaga es pequeña para los secretos grandes. Hablamos allí mismo, entre el bullicio de vendedores gritando ofertas y el olor a pescado fresco del puerto cercano. Me explicó que Carlos no era un ex en el sentido romántico, era su hermano, que había vuelto de Madrid tras perder el empleo, y que la presión familiar la había hecho callar, temiendo que yo pensara que era una carga más en su vida ya complicada. Mi madre es devota a Victoria. Rezas por la Virgen de la Esperanza en la catedral cada viernes. Si supiera. Me desheredaría el corazón. Sus palabras me ablandaron, como el sol de mediodía derritiendo la nieve en las sierras. La perdoné o quise perdonarla, porque el amor en Andalucía es así, terco como un toro en la plaza de la Malagueta. Regresamos juntas a mi piso, y esa tarde, bajo la luz filtrada por las persianas, nos prometimos honestidad. Pintó un boceto de nosotras dos en la playa, con el faro de El Palo al fondo, y yo lo colgué en la pared como un talismán. Los días se volvieron un bálsamo, noches de cine en el cine Albéniz, con palomitas compartidas y susurros en la oscuridad, mañanas caminando por el jardín botánico, donde las palmeras susurraban bendiciones paganas. Pero las sombras no se disipan tan fácilmente. Una semana después, durante la feria de Málaga, esa explosión de pólvora, casetas con vino y sevillanas que hacen girar el mundo, la llevé a la caseta de mi prima Elena,
una fiesta familiar donde el aire olía a churros y a rosas. Bailamos al principio con reserva, pero pronto el ritmo nos arrastró, sus caderas contra las mías en un zapateado improvisado, risas que ahogaban el miedo. Mi prima, con su vestido de lunares y peine en el moño, nos miró con sospecha, pero el jolgorio lo cubrió todo. Hasta que llegó la medianoche y un mensaje en el teléfono de Raquel iluminó la pantalla. Hermana, ¿dónde estás? Mamá pregunta por ti. ¿Y por él? Él, pregunté, el estómago contrayéndose como un puño. Ella palideció apagando el móvil con manos torpes. Era un error, dijo, su madre aún soñaba con un buen partido para ella, un primo lejano de la familia que había mencionado en una cena reciente. Pero la duda, esa serpiente astuta de los paraísos perdidos, se enroscó en mi pecho. ¿Cuántos él más había? ¿Era yo solo un desvío en un camino predestinado por crucifijos y expectativas? Esa noche en la cama, el silencio entre nosotras fue más pesado que el calor de agosto. Te creo, mentí acurrucándome contra su espalda, pero el sueño me eludió, perseguida por visiones de Raquel en brazos de otro, en una boda blanca bajo los naranjos de la Axarquía. Al amanecer, mientras ella dormía, revisé su teléfono, un acto de traición que me avergüenza aún hoy. Encontré mensajes inocentes con su hermano, pero también uno de una amiga, cuidado con Victoria, Raquel. Y oído que es de esas que rompen familias. Mi tía la conoce de Granada. El pánico me invadió como una ola traicionera. ¿Rumores? ¿Calumnias de un pasado que me perseguía? Málaga, con su red de chismes tejida en las colas de las panaderías y las tertulias de los bares, era un nido de víboras disfrazadas de vecinos amables. Llamé a Lucía esa misma mañana, mientras Raquel se duchaba. Necesito saber la verdad, le supliqué. Ella suspiró prometiendo indagar discretamente entre sus contactos en el barrio. Pasaron 2 días de agonía fingida, sonrisas forzadas durante un picnic en el monte Gibralfaro, donde el viento traía ecos de historia mora y cristiana entrelazadas. Pero la noche del tercer día, Lucía me llamó. Victoria, siéntate. Ese Carlos. No es solo el hermano. Raquel lo presentó como novio en una cena familiar hace meses. Dicen que se casan en Navidad. El mundo se derrumbó bajo mis pies, como las murallas de la Alcazaba erosionadas por siglos de batallas olvidadas. Corrí a su piso en Martiricos, un bloque anodino con ropa tendida en los balcones como banderas de rendición. Golpeé la puerta hasta que ella abrió con el cabello revuelto y una expresión de culpabilidad que lo confirmaba todo. Es verdad, exigí, la voz quebrada por sollozos que no podía contener. Ella negó con la cabeza, pero las lágrimas en sus ojos la traicionaron. No es lo que piensas. Es un arreglo, Victoria. Para mi madre. Carlos es gay, como yo. Como nosotras. Fingimos para que nos dejen en paz. La revelación me golpeó como un derechazo en una pelea de navajas. ¿Un arreglo? Amor disfrazado de mentira para complacer a una familia que veneraba a la Virgen pero crucificaba a sus hijos. La abracé allí en el umbral, pero el veneno de la duda ya corría por mis venas. No puedo vivir en sombras, Raquel. No más secretos. Ella sollozó contra mi hombro prometiendo romper el engaño, pero en mi corazón, el abismo se abría más ancho. Esa semana, Málaga se llenó de la Feria del Carmen, con cohetes estallando como corazones rotos en el cielo. Nos perdimos en la multitud, bailando para olvidar, pero cada risa era un eco hueco. Una noche en una caseta improvisada, la vi hablando con Carlos, un hombre alto, de barba descuidada y ojos amables, que me sonrió con complicidad cuando me acerqué. Somos aliados, no enemigos, me dijo, y en su voz oí el cansancio de años fingiendo. Bebimos fino hasta el amanecer, y por un momento, el cuarteto de mentiras se sintió como una familia elegida. Pero la paz era frágil como cristal de la Real Fábrica de Cristal de la Granja. Mi madre llamó esa tarde, su voz cargada de reproches devotos. Victoria, ¿cuándo vendrás a casa? Hay un chico de la parroquia que te gustaría. Colgué furiosa, y en mi ira, le conté a Raquel sobre la presión que me ahogaba. Es como si fuéramos prisioneras de la misma cruz, dijo ella, y nos besamos con desesperación, sellando un pacto de rebelión. Sin embargo, el destino, caprichoso como las mareas del estrecho, tenía otros planes. Una carta llegó a mi buzón, una invitación a la boda de Raquel y Carlos,
fechada para diciembre en la Iglesia de los Mártires. Mi mano tembló al leerla. Era un error, un olvido de la familia, pero el daño estaba hecho. La confronté esa noche en la playa de Pedregalejo, donde las barcas de pescadores se mecían como cunas abandonadas. Dime que no es real, supliqué, el viento salado azotando mi rostro. Ella negó, pero sus ojos decían lo contrario, la presión había ganado, y el arreglo se convertía en cadena perpetua. Huí, dejando atrás el mar que nos había unido, y Málaga se convirtió en un cementerio de promesas rotas. El otoño en Málaga es un engaño cruel, los días aún calientes como un abrazo no deseado, pero las noches frías que calan hasta los huesos, recordándote que el invierno acecha como un confesor implacable. Me refugié en mi piso, atrincherada tras pilas de bocetos inacabados y botellas de tinto de ronda que empañaban la realidad. Lucía intentaba sacarme de allí con invitaciones a vermuts en la calle Larios, pero yo rechazaba todo, salvo el eco de mis propios pensamientos, que giraban en espiral alrededor de la traición de Raquel. ¿Cómo había podido creer en ella? En una ciudad donde las leyendas de amores imposibles, como el de Paquita Rico y su torero, se cantan en saetas durante la Semana Santa, yo había sido la tonta que soñó con un final feliz. Una mañana, mientras el sol se filtraba por las rendijas de las contraventanas, recibí un paquete sin remitente, un lienzo enrollado, envuelto en papel craft que olía a trementina y a jazmín marchito. Lo desenrollé con manos temblorosas, era un retrato nuestro pintado con trazos furiosos y tiernos a la vez. Yo con el cabello revuelto por el viento de la playa, mirando al horizonte con ojos que destilaban esperanza, ella, a mi lado, con la mano extendida como si intentara alcanzarme, pero el espacio entre nosotras era un abismo de sombras grises. En la esquina inferior, una nota garabateada, no es una boda, es una farsa. Perdóname. Te espero en la Alcazaba, medianoche. El corazón me latió con fuerza, un tambor de guerra en el pecho. ¿Perdón? Después de la invitación que había encontrado entre mis cosas, esa prueba tangible de que su vida seguía un guión escrito por otros. Pero el amor, ese loco embaucador, me impulsó a ir. La Alcazaba, esa fortaleza mora que corona la colina sobre la ciudad, era un lugar de ecos antiguos, jardines con naranjos que perfuman el aire de melancolía, murallas que han visto conquistas y caídas. Subí los senderos empedrados bajo la luna llena, que bañaba Málaga en plata fría, haciendo que las luces del puerto parpadearan como estrellas caídas. Ella estaba allí, sentada en un banco junto a la Torre de las Monjas, con un chal sobre los hombros contra el fresco nocturno. Al verme se levantó su silueta recortada contra el cielo estrellado. Victoria, gracias por venir. Sé que parezco una cobarde. Su voz era un susurro roto como el lamento de una saeta en la madrugada. Le tendí la invitación, arrugada en mi puño. ¿Esto es cobardía? ¿O es resignación? Ella tomó el papel, y sus ojos se llenaron de lágrimas que capturaron la luz lunar. Es miedo, mi amor. Mi madre. Está enferma. Cáncer. Quiere verme casada antes de irse. Carlos accedió por lástima, por familia. Pero no puedo seguir con esta mentira. No cuando te tengo a ti. Sus palabras me desarmaron. La abracé sintiendo su cuerpo temblar contra el mío, y lloramos juntas bajo los naranjos, donde las flores caídas crujían como confidencias pisoteadas. Me contó todo, las noches en vela junto a la cama de su madre en el Hospital Virgen de la Victoria, las promesas susurradas en la penumbra para calmar un alma devota que veía en el matrimonio la salvación eterna. En nuestra cultura el honor familiar es como el peñón de Gibraltar, inamovible. Pero yo no soy piedra, soy arcilla, moldeada por ti. Nos besamos allí con la urgencia de quien roba minutos al destino, y por un instante, la Alcazaba fue nuestro paraíso privado. Regresamos a mi piso al amanecer, exhaustas pero unidas en una frágil tregua. Decidimos enfrentar la verdad juntas, ella hablaría con su madre, yo apoyaría a la mía en una visita sorpresa a Granada. Pero el universo, con su sentido del humor negro como el alioli en una paella mal cocida, intervino. 2 días después, mientras caminábamos por el paseo del parque, esos ficus centenarios que susurran secretos a los enamorados, un coche se detuvo a nuestro lado. De él bajó Carlos con el rostro demacrado y una carpeta en la mano. Raquel, tenemos que hablar. Ahora. Lo que siguió fue una tormenta en miniatura.
En un café cercano, con vistas al ayuntamiento que simbolizaba el poder que nos aplastaba, Carlos nos reveló la verdad oculta: no era solo un arreglo. Su propia familia, ultraconservadora de un pueblo en la serranía de Ronda, había descubierto su orientación y lo había amenazado con desheredarlo. La boda era su salvavidas mutuo, papeles falsos para calmar a los padres, una farsa que les daría tiempo para huir a Barcelona, donde las leyes eran más amigables con los disidentes. «Pero te amo a ti, Victoria», me dijo Raquel, su mano apretando la mía bajo la mesa. «Esto lo cambia todo». La rabia me invadió como un siroco abrasador. ¿Amor? ¿En un enredo de mentiras que nos ponía a todas en jaque? «Sois egoístas», grité atrayendo miradas de los parroquianos que sorbían sus cafés con leche. «Jugáis con vidas como si fueran piezas en un tablero de damas». Salí furiosa, dejando a Raquel sollozando en los brazos de Carlos, y corrí hacia la catedral, ese coloso barroco que domina la plaza con su imponencia. Me arrodillé en un banco trasero no por fe, sino por necesidad de anclaje, y recé a un Dios que nunca me había escuchado: dame fuerzas para odiar lo que amo. Esa noche, sola en mi piso, el teléfono no paraba de sonar, mensajes de Raquel suplicando, llamadas de Lucía preocupada. Pero el silencio era mi único aliado. Recordé las palabras de mi abuela, una mujer de ojos fieros que había sobrevivido a la posguerra tejiendo mantones de Manila: el amor verdadero no pide sacrificios, los exige. ¿Estaba yo dispuesta a ser la mártir en esta cruz andaluza? Al día siguiente la confrontación escaló. Mi madre, alertada por chismes familiares que viajan como el rumor de un terremoto, me llamó histérica: «He oído que andas con una mujer, Victoria. ¿Qué dirá la gente en el pueblo? Ven a casa antes de que nos crucifiquen». Colgué, pero el veneno se filtró. Organicé un viaje relámpago a Granada, decidida a cortar los lazos que me ataban. En el tren, serpenteando por las montañas de la Sierra Nevada, lloré por la niña que había sido, soñando con cuentos de princesas que no incluían príncipes. Raquel me siguió apareciendo en la puerta de la casa familiar al atardecer, con una mochila al hombro y el rostro pálido como la cal de las paredes albaicinas. Mi madre, con su delantal manchado de gazpacho, la miró como a una herejía andante. «¿Quién es esta?», exigió, cruzando los brazos sobre el pecho. «Es mi vida, mamá», respondí, la voz firme por primera vez. La escena que siguió fue un torbellino de acusaciones: mi madre invocando pecados bíblicos, Raquel defendiendo nuestro amor con la pasión de un duende en una rumba gitana. «El amor no es pecado, es gracia», gritó ella, y en ese momento vi la fuerza que había ocultado bajo capas de miedo. Pero el clímax llegó cuando mi padre, el silencioso, intervino. «Basta», dijo, su voz grave como el tañido de una campana en la basílica. Nos miró a ambas y en sus ojos vi el reflejo de sus propias batallas perdidas. «El corazón no se manda, mujer. Déjala volar». Mi madre se derrumbó en una silla, sollozando, pero el hielo se rompió. Esa noche, en la terraza bajo las estrellas de Granada, Raquel y yo nos abrazamos, sabiendo que la batalla apenas empezaba. De vuelta en Málaga, el aire estaba cargado de electricidad, como antes de una tormenta de verano. Carlos se retractó confesando que su familia lo había forzado a mentir incluso a Raquel, y prometió marcharse solo. Pero el daño estaba hecho. La madre de Raquel, al enterarse de la ruptura del compromiso, sufrió un colapso en el hospital. Llamadas a medianoche, visitas al Virgen de la Victoria donde el olor a desinfectante se mezclaba con el de las flores de los altares. «Es mi culpa», murmuraba Raquel, velándola con ojeras que la envejecían. Yo estaba allí sosteniendo su mano, pero el resentimiento bullía. ¿Por qué nuestro amor tenía que pagar el precio de generaciones de silencio? Una tarde, en la sala de espera con vistas al mar, exploté. «No puedo más, Raquel. Cada secreto tuyo me arrastra al abismo. ¿Vale la pena?». Ella me miró, rota, y susurró: «Si me eliges, te elijo entera. Pero si no, te libero». El ultimátum colgaba como una espada de Damocles y Málaga, desde la ventana, parecía juzgarnos con su indiferencia eterna. El invierno llegó a Málaga con un manto de niebla que envolvía la ciudad como un sudario, amortiguando los sonidos del puerto y convirtiendo las calles en pasillos de recuerdos difuminados. La madre de Raquel empeoró rápidamente. Los médicos, con sus batas blancas como hábitos de monjas, hablaban en susurros de quimioterapia y paliativos, pero todos sabíamos que el tiempo se agotaba como arena en un reloj de la Plaza de España. Yo me convertí en una sombra en el hospital,
llevaba cafés de la máquina expendedora, leía poemas de Lorca a la enferma, esos versos de amor imposible que duelen como espinas de rosa, y sostenía a Raquel cuando sus fuerzas flaqueaban. Pero en el fondo el abismo entre nosotras se ensanchaba, alimentado por noches de insomnio donde las preguntas se convertían en acusaciones mudas. Una noche, después de que la señora Manolo, así la llamaba yo por respeto, se durmiera bajo el goteo del suero, Raquel y yo salimos al pasillo. El fluorescente parpadeaba como un corazón irregular, y el silencio era roto solo por el zumbido de las máquinas. «Necesitamos decidir, Victoria», dijo ella, su voz un hilo desgarrado. «Si sigo con esto, te pierdo. Si rompo todo, la pierdo a ella». Lágrimas rodaron por sus mejillas, y por primera vez, vi en ella no a la mujer fuerte de los besos robados, sino a la niña aterrorizada por el peso de la tradición andaluza, el altar familiar, las vecinas chismosas de martiricos, el crucifijo que cuelga en cada pared como un recordatorio de deudas pendientes. Me arrodillé ante ella, tomando sus manos frías. «No es elección, amor. Es coraje. Tu madre te quiere por quien eres, no por un velo blanco». Pero mis palabras sonaban huecas, incluso para mí. Recordé mi propia madre, que tras la confrontación en Granada, había enviado una carta temblorosa: «Hija, el Señor perdona, pero el pueblo no. Vuelve a casa y arreglemos esto». El rechazo familiar era un veneno lento, y en ese pasillo estéril, me pregunté si nuestro amor era una flor que florecía solo para marchitarse. El clímax llegó en Nochebuena, esa fecha sagrada en España donde las familias se reúnen alrededor de la zambomba y el turrón, fingiendo armonía bajo luces parpadeantes. La madre de Raquel insistió en volver a casa por unas horas, contra el consejo médico, y nosotras organizamos una cena modesta: gambas al pil pil, ensaladilla rusa y un Belén improvisado en la mesita del salón. Carlos estaba allí incómodo en su rol de prometido, pero su presencia era un recordatorio punzante. Cuando sonaron las campanas de la catedral a medianoche anunciando la misa del gallo, la señora Manolo tomó la mano de su hija y con voz débil como el viento de poniente dijo: «Raquelita, mi niña. Sé la verdad. Te vi con ella en el mercado, y en tus ojos vi la luz que no había visto nunca». El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el crepitar del fuego en la chimenea. Raquel se derrumbó confesando todo en un torrente: los besos, las mentiras, el amor que la había salvado del vacío. Esperábamos la tormenta, gritos, maldiciones, un rosario lanzado al suelo, pero en cambio, la madre sonrió, una sonrisa frágil como porcelana de puente del arzobispo. «Hija, el amor es el mayor milagro. Si él te lo da, agárralo. Yo solo quería verte feliz, no atada a una jaula dorada». Lágrimas colectivas fluyeron entonces, y en ese salón humilde, con el aroma a marisco y pino navideño, se forjó un perdón que ninguna iglesia podría igualar. Pero el destino, ese tramposo con capa de torero, no nos dejó celebrar. Al amanecer de Navidad, la señora Manolo falleció en paz, rodeada de nosotras. El funeral en la iglesia de San Julián fue un río de duelo: malagueños con trajes oscuros, flores de cempasúchil traídas de contrabando, y saetas cantadas por un familiar que desgarraban el alma. Raquel, vestida de negro como la viuda que nunca sería, se apoyó en mí mientras el ataúd descendía, y en ese momento de abismo, susurró: «Sin ti, no lo soporto». La sostuve sabiendo que el luto era el crisol donde se templa el amor verdadero. Los meses siguientes fueron un renacer lento. Málaga, con su primavera explosiva de jacarandas violetas y procesiones de palmas en Domingo de Ramos, nos dio espacio para sanar. Vendimos el piso de Raquel y nos mudamos juntas a un ático en el Limonar, con vistas al mar que nos recordaba la inmensidad de lo posible. Ella expuso sus pinturas en una galería pequeña de la calle San Agustín, retratos de mujeres andaluzas con ojos de fuego y corazones expuestos, y yo ilustré un libro sobre amores lésbicos en la España contemporánea, dedicándolo a galas que rompen cadenas. No todo fue idílico. Mi madre visitó una vez, tensa como una cuerda de guitarra, pero se ablandó al ver a Raquel cocinando paella en la cocina, riendo con anécdotas de la feria. «Es buena chica», concedió al final, y aunque el rosario seguía en su bolsillo, el abrazo al despedirse fue genuino. Carlos emigró a Valencia, libre al fin, y nos escribía postales con chistes sobre exprometidos. Las noches, ahora, eran de conversaciones profundas, de cómo el flamenco canta el duende del dolor, de sueños de viajar a Sevilla para ver un tablao auténtico, de un futuro donde el amor no se esconde.
Un año después, en la misma playa de la Malagueta donde todo había empezado con una propina y una camiseta quitada, nos arrodillamos en la arena al atardecer. No hubo anillos, no aún, en una España que avanza pero arrastra grilletes, sino promesas susurradas al mar: te elijo cada día, en tormentas y soles. Nos besamos con la sal en los labios y Málaga, testigo eterna, nos devolvió el eco en olas suaves. Hoy miro atrás y veo no una historia de traiciones, sino de redención. El amor en esta tierra de pasiones y cruces, no es un regalo fácil, es una conquista. Y nosotras, Victoria y Raquel, somos las guerreras que con cicatrices como medallas, bailamos nuestro propio flamenco bajo el cielo andaluz.